Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menunjukkan cara biar burung kutilang cepat ngevoer. Pisang gepok kuning. Saya memilih pisang gepok kuning karena mudah dicari di mana saja. Dan ini SKM, saya pilih SKM yang halus. Harganya sangat terjangkau teman-teman. Kita bisa beli SKM di toko burung, harganya 4.000. Kalau pisangnya 3.000 dapat 3, teman-teman. Saya sarankan jangan pakai pepaya, teman-teman. Langkah pertama, lubangi pisang gepok dengan tusukan atau sapu lidi sampai rata ya. Kalau tidak rata nanti voer dan SKM-nya itu berjatuhan. Nah, ini sudah rata teman-teman. Langsung kita kasih voer atau SKM-nya. Diratakan pakai tangan sampai tidak kelihatan pisangnya ya teman-teman. Biar nanti burung langsung makan voernya atau SKM-nya. Nah, ini hampir rata teman-teman. Sampai padat. Kalau tidak padat nanti jatuh. Nah, ini sudah rata teman-teman. Kalau sudah rata kayak gini, langsung kita beri makan burung. Saya menggunakan metode lapar ya teman-teman. Jadi burungnya disuruh puasa biar kelaparan. Kalau nanti lapar kan langsung makan voernya. Ini burung kutilang hasil tangkapan di hutan teman-teman. Masih gelabakan, stres. Ya karena baru 3 hari yang dapatnya.